NAVO. 3 dei wroko, 27 fu maart 2019, disi na STVS Nyunsu. Imbi Joseph kondre taki makandra bigin hori fu kenki a fasi fu stem. Bakratongo e kari disi kiesregeling. Wan fu den kenki di kande o kon na taki den politiek partij kan teki prati na den verkiezing fu 2020 wan na wan. Dati wani taki den no kan teki prati moro na den verkiezing di e kon de in combinatie. Dati na wan fu den kenki di de na talmenti Imbi Joseph fu kondre. So fasi na democratie ini na verkiezing e kon moro na doro. Owktu disi na wan sistema di e teri ini heri grontapu. Imbi Joseph kondre den prakseri prati. So Gayadin taki dati na wan gelegenheidswet di na NDP wani tapu wan dwengi fasi. Na NDP fractie skreki tru di den yere sowan pisi tori na Gayadin mofo, bika a VHP ben de wan fu den fosi partij di ben abi na prakseri tak' a sani disi ben mus de wan musu gi a verkiezing di e kon de. Na VHP ben de voorstander, bakratongo e kari en. Granlanti de krin ini ondrosuku fu sani di abi fu du nanga corruptie. So vicepresidenti fu kondre taki dati Granlanti e seni ala sani di a Openbaar Ministerie abi fanowdu fu du den wroko. So a OM wan yari kaba abi ala di den abi fanowdu fu den sani di abi fu du nanga Carifesta, naschoolse opvang, a tori fu Parijs, so owktu a pisi tori fu Telesur. Ambra basi Jennifer Geerlings-Simons taki dati trutru den papira disi doro na Openbaar Ministerie. Now na luku wi e luku fa nanga san ede na PG no e du na wroko. Marki sori dati Granlanti trutru wani dati ondrosuku e kon. A PG mu du en wroko. Vicepresidenti fu kondre Ashwin Adin taki dati Granlanti e tan gi na libi makandra na dyaranti tak' na kruistocht tegen corruptie e go doro. Fosi tron ini na Sranan historia a de so taki wan uma tron a deken fu na Sranan orde fu den afkati. En nen na Samantha Gajraj. A moro bigi wroko fu na nyun deken fu advocaten na fu meki ala sma ini na strei fu na verkiezing wroko makandra fu kan meki a wroko go. A strei ben faya. Now ala sani kon tiri baka. Hugo Esset no wani yere neks te a e go fu na fasi fa den verkiezing waka. A feni a orde tumsi prenspari ini afkati tori. Harish Manorat, deken fu na orde, ben lobi a pisiten di a ben tiri a sistema. A ben sa wani si dati Gajraj go doro nanga a pasi di en Manorat waka. Gi Gajraj a wroko srefi no hebi, bika a sabi den nowtu fu den afkati kaba. Wan prenspari di mu kon na moro taki makandra fu na RAI nanga na orde. Baka tu wiki a overdracht o feni presi fu Manorat go na Gajraj. Te wi e luku den reden fu san ede Sranan busi e gwe go lasi, dan grongudu wroko na 69 prosenti fu den reden e tapu. Infrastrukturu na 18 prosenti, nanga prani kweki tori na fu 5 prosenti reden tak' wi e lasi un Sranan busi. Disi kon na fesi tapu na ontbossingscharta fu na yari 2000 kon miti 2017. Ini a yari 2015 kon miti 2017, marki sori dati a ontbossing stabiel. Toku marki de owktu taki ini a pisiten disi moro udu kap puru ini den busi fu Sranan. Esde a mediatheek fu VOJ Apura opo, pe wantron wantron a feni 20 computer na anu fu na First Lady Ingrid Bouterse. Ala sma breiti. Ini a pisiten disi na a yuru fu opo pasi gi ICT. A mediatheek o de owktu gi den yonguwan fu na Kabalebo kontren. Den computer mu de ini wan ten bun gi den skoro pikin fu gebroiki, so fasi den kan ontwikkel densrefi moro betre. Owktu na SZF kantoro fu Apura opo tide na a anu fu na First Lady. Tide wan wroko makandra teken fu den tu politiek partij SEKA nanga ABOP. Dati wani taki fanafu tide SEKA na wan pisi fu ABOP owktu. Ala den tu partij e denki a pisi tori dati kande a no mag go in combinatie den verkiezing fu 2020 ini. Ronnie Brunswijk fu ABOP taki dati na achterban taki dati a mu wroko makandra nanga SEKA. SEKA o teki prati ondro na prasoro fu ABOP a verkiezing di e kon de. Gi Paul Abena fu SEKA, a wroko makandra fu en partij nanga ABOP na wan prenspari gi na Marron libi makandra. Ini wan nyunsu fu skowtu wan melding meki tak' wan bom de fu sutu na Sol van het Hogerhuidstrati. A pisi tori disi seki a heri kondre. Taa langa a kon na krin dati a ben go fu wan drilloefening fu skowtu. Dati wani taki dati skowtu nanga den tra yepi orga ben mu oefen fa fu du te wan melding de. Ini a case disi a ben de fu wan bom. A prenspari fu sabi dati a libi makandra mu tan de serieus nanga iniwan melding fu skowtu. Tide a sori dati den sma di ben meki gebroiki fu lanti dan no gi voorrang tapu skowtu sirene. A pisi tori disi taki sma no e gi voorrang na skowtu nanga tra yepi orga den sirene na wan prenspari di wi mu teki, bika ini wan serieuze situatie a pisi tori disi kan tyari bigi problema. Tide ini heri grontapu wi e memre na dei fu den theater. Ini Sranan un sabi dri: Theater Unique, Theater Thalia nanga Onstage. Ini Sranan na theater na moro owru presi pe sma e du kunst tapu podium. Na difrenti grupa e prei toneel ini theater fu meki a libi makandra ferstan a pisi tori di den wani tyari kon na fesi. Na directeur fu Thalia e si moro prenspari ini taki na theater tori fu Sranan mu kon moro nanga moro na doro. Grantangi fu di teki ten sidon arki luku STVS Nyunsu. Tamara neti un de a dyen. Te solanga a dyosi tan bun.